Tapola. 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 Tingkon ma, tingkon. Ama, ama, inang. Au do inanami, Ompu Bintang boru Silalahi. Jalo ma Tuhan. Laho mamuji Tuhan i. Dison, peakkononhon ma batu partuhi di na mamuhai pajongjong tambak ni daompung dohot damang dainang di parhutaan on na pinungka ni daompung, Huta Sosor Mual, Desa Raut Bosi, Kecamatan Porsea, sadari on di ari Sabtu, tanggal 16 Desember 2023. Hubege soaram, o Jesus, hubege soaram, o Jesus, hubege soaram, o Jesus, na manjouhon ihuthon ma ahu. Ayahanda sendiri ikut meletakkan batu pertama pada pembangunan makamnya ini. Ibana sandiri pajongjong tambakna di huta on sebelum mengakhiri hidupnya. Dia turut serta membangun makam tempat peristirahatannya nanti setelah Tuhan memanggilnya ke sisinya. Lihat, ayahanda ini ikut juga meletakkan batu pertama di makam yang sedang dimulai pembangunannya saat ini. Hupasahat ma diriku, hupasahat ma diriku, hupasahat ma. Peakkononhon ma batu partuhi di na mamuhai pajongjong tambak ni daompung dohot damang dainang di parhutaan on na pinungka ni daompung, Huta Sosor Mual, Desa Raut Bosi, Kecamatan Porsea, sadari on di ari Sabtu, tanggal 16 Desember 2023. On ma sangkap na uli na sinintasinta ni damang. Ala tibu do marujung ngolu ni ompung boru na tinubuhon damang on. Jala diparserahan do nuaeng ompung boru na dua nari dohot ompung doli. Marsangkap do damang on. Jala ndada holan sangkap ni damang on, alai naeng patulushon pangidoan ni daompung do. Ianggo daompung, ompung doli, Ompu Marojahan Doli, disangkap ibana jala dipangido asa tu bona pasogit on di huta pinungka ni ompung nami on udeanna. Alai ala ni angka partingkian, sahat ro di nuaeng diparserahan do. Asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma angka tingki halehetanna dohot sada ni roha di pinompar ni daompung, asa tung boi dipasada saringsaring ni angka daompung i, na di Tano Dairi, di Deli Serdang, asa sada di bona pasogit on. I do sangkap ni damang songon anak siangkangan sian Ompung Marojahan. Ianggo ompung boru na tubuhon damang, boru Simangunsong, nunga ditoba on hian. Ala tubu di Toba on do damang. Alani di huta on, di inganan hatubuanna on do naeng dohot inganan paradianan parsatongkinan. Alani i, pinuji ma Debata Ama di Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, naung pasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus Jesus. Sai digohi ma pasupasuna di hami saluhutna, di hita saluhutna, pinompar ni damang dohot boru i. Hupeakkon ma batu on. Keluarga besar pinompar ni Ompu Garuda Sitorus. Songon i nang pande, pamandei bangunan on, diramoti Debata ma sebagai parmaraan. Songon i ma nang sapangko natoras nami, dilehon Debata ma ganjang ni umur, hasehaton, anggiat boi marlas ni roha ulaon on. Mauliate ma Tuhan. Dison do hami nuaeng saluhutna, atik pe perwakilan anak dohot boru, hela, parumaen, pinompar ni Ompu Marojahan, pinompar ni damang Ompu Bintang Sitorus boru Silalahi. Acara ini dipimpin oleh hamba Tuhan, Amang Pendeta Martinus Panjaitan, beserta parhalado HKBP Dame, Resort Dame Lumban Nabolon. Dan pelaksana tukang di sini, anakku, Sintua Jantono Sitorus. Hadir di bagasan partingkian on, tapi main na pok batu salongan. Pir ma tondi ni hita saluhutna, dudu ma na hapangomoan. Horas ma hasuhuton. Amin. Horas nang pande na mamandei. Amin. Sahat ma solu, sahat ma sian. Sahat ma hupeakkon hami. Di ulaonta di bagasan sadari on, sahat ma inna sahat na tu parhorasan. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, hamuna angka dongan nang keluarga saluhutna. Sadari on ma dipatupa peletakan batu pertama di tambak ni daompung Ompu Marojahan, laos dohot huhut inganan ni damang dohot dainang, i on ma nuaeng. Hamu angka dongan, ianggo di huria, di hakristenon, nang di ruhut ni huria, adong tolu syarat molo laho pasadahon saring-saring manang patupahon tambak. Adong alasan na sintong, i ma sada, tarjalo huria do, tarpatupa huria do, tarpatupa halak Kristen laho pauli tambak. Parjolo, molo alani na monding di parserahan. Alani laho pasadahon angka saring-saring na di parserahan, tarpatupa do. Na paduahon, molo alani musibah alam, alani banjir manang tano masursur na mambahen sega hinambor gabe dipasada. Na patoluhon, alani pembangunan na nieak, binahen angka pembangunan manang dalan. Alani i ma sada sian na tolu i di parserahan do nuaeng ompung nami, Ompung Doli, dohot dua ompung boru, boru Manurung, di Sidikalang Dairi dohot di Lubuk Pakam Deli Serdang. Alani do nuaeng martahi damang dainang dison laho pasadahon saringsaring ni natuatua i. Sai dilehon Tuhan i ma angka pangomoan dohot pansamotan di hami pinompar ni daompung i, tarlumobi di damang dohot dainang, angka na marhahamaranggi dohot di angka namboru. Asa gabe sangap di Tuhan hasadaon di tongatonga ni keluarga saluhut. Sahat ma tabe nami tu hamuna saluhutna. Inilah ayah dan ibu. Di saat usianya seperti ini, ayah dan ibu ini berupaya menggagas untuk membangun satu tempat atau makam, tambak, pasadahon saringsaring ni damang ompung na di parserahan nuaeng. Dalam usia seperti ini, orang tua kami ini tetap masih bersemangat laho pasadahon saluhutna i. Di tano parhutaan on, di huta Sosor Mual, Raut Bosi. Sadari on, ari Sabtu, 16 Desember 2022. Usia ayah saya, ayah kami di sini, nah, memasuki usia 85 tahun. Dan ibunda kami di sini, boru Silalahi, usia 78 tahun. Nah, terima kasih kepada Bapak, Ibu, Saudara-saudara, penonton setia dan keluarga telah mendoakan kami. Horas ma di hita. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang diluluan. Hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, hupasahat.